Lasi ilitum jongsi longle cheraikom nangji, itum akhei ta mo mo ta rengver nangji putangte business along ta isi lo pusi neli pudam ingtung. Atheke business jongsi ilitum akhei si dopetlo, ilitum akhei si kadokave ason ta ilitum ador phlup longlo pulo tangte itum bang akulat along kedam nangji asai ta ave. Bang akulat along le damdedet sitame methang akulat along do putangte daksi nampo, dak masi itum arpo. To aphrangsi kadokave neli channel kelangver arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom chipi aphranglo, kardom. Nanglitum kadokave aphan ta kero pilo, pima arjiding klui aphi puthot nanglitum neli channel kethek thulong apot, lake nanglitum ahirjume pensi neli theklonglo. Atheke la-an arji keding neli keklem dam un-edet pen ajok ba neli ok arlo keso kadokave kedo pen ajok nangthon paklang thekthedetlo, lapen neli kaprek kaprek asai kedo pen ajok si nangthon paklang thekthedetlo. Sitame kero pilo, pini puthot nanglitum pen kachethan thulong apor kelong apot ning aronglo. Lasi pini nangtum pen chethan ponji alam abang lalo. Ajat asai sitame klemvet nangji pu alam si pu, kalite chunchedetji mate plengpledetji labangso alam si nangtum pen chethan ponji. To tangte chengphilo nang, kopi apotsi lapuson klemvet nangji pu alamthe pulo tangte kechengsi abang lalo. Ilitum jongsi jat asai sitame itum klemvetve putangte bang khendedetpo. Kopi apotlo bang khende putangte, komantu ne ke nangli hai si kebai. Sita komantu ne ke nangli abang ke hai kebai langdun rong amat kaprek kaprek asai si klem dam thurong pulo tangte nangliphan pilo nangmathaji ke. Amonit ta isivet klemvet thekthe. Ajat ta klem hoi, klem hoi, dam hoi titi pusi monit atum ipudetpo lalo. Lapen chethan dam sinang, nangli kethek abang ke cricketer, di cricket pathu thekpik abang lo. Sita nangliphan jongsi football nangpathudun ronglo pulo tangte nangli thekji ma? Lasi hedi ilitum hedi ajat asai le klem sitame kechengsi abang ke ilitum othim nangji lapen klemvet nangji. Jongsi ilitum avive kethek ke cricketer, ke pathu, ke football si pathudun rong pote nangli kosonsi football ketur thekpo di. Lasi nangli keklem ason kopilo kethek? Nangli kethek pulo tangte bang aphan lam kethan thek. Nang bang aphan lam kethan si kethek abang si lam thanthe ma tok rong pulo tangte nangli kosonsi ketok thekpo di. Ba nangli kosonsi lam kethan amonit si kopine ason kaprek klem thurong pulo tangte nangli ke hala ke thekthedetpo, thekthe sanglan si nang-ot rong pulo tangte nangli kosonlo kechun unpo. Isi example si kenamlo. Lasi ilitum kopi ason si kethek ma, kopi ason si kachini ma, hala klemvet nangji pusi neli pudam ingtung. Lalo, lasi, lason thakthak si ilitum di YouTuber atum. Nangli neli ba, ilitum kaprek kaprek la YouTuber atum aphan si neli pudam ingtunglo. Athe YouTuber atum pusitame jongsi nangli kethek abang ke kopine langsun kepaklang, di kopine mentu ne nane hithi kedun pen lapu lam than ponbom aja si nangli kethek. Amat halahai chibikok si nangli abang ke video album shooting dun rong, kopine kaprek si selam dun thurong pulo tangte nangli kopilo puji ke, nangli success o-edetpo. Nangli YouTuber ahin nat sitame nangli la-an aphrang dam un-edetpo. Lapen nangli halapu kopine album ka shooting anata aphrang ledun un-edetpo. Lasi inutvet amonit ke pilo ma ason pado-un nangji keklem ke. Mane chunche tik ke pu alam si neli pudam, chun-etlo pulote labang kaprek klem pon me, sita nangli success se tik, nangli plengple tik abang ke, kopima nangli kethek ason, kopima nangli kachini ason, hala klemvet noi, labang si neli pudam ingtung. Lalo. Lasi ilitum YouTube klem ra pen akorte itum pen ingjir atum aphan pu ingtung abang lalo. Ilitum ajat asai le klemji, ba ajat ason le selem sitame itum content abang ke nangli kopi ason si kethek ma, halaso content le paklangver non, nangliphan arnisi ke kelang abang kedo pon lapen nangphan nangchinipo. Lake YouTube keklem akorte lapen ingjir aphan si pudamlo. Sitame itum pirthe asai along sitame ilitum kethek kopima, kopima kachini, hala klemvet nangpo. Nang jongsi lemu alang si kejor si kethek, sita nang lemu alang kejor chibatde si kopine kulat porotha kaselam ba kopine him kaselam akulat abang si do thurong pu abang ke klem thuthe amat pulo tangte nangli kosonsi ke-unpo. Lasi isivet ason ke, inutvet amonit ke hini kethom ke klem ne. Klem longle pu abang le pu kali, klem un-edet tahai jo. Mane seta keklem unji ke komantu apor nangli chun nanglang, kopi asai si nangklem, nang lemu lang kejor. Lemu lang kachojor pen nangli success lo dei. La-an putangte kaprek asai klem ponnon. Atheke isi asai pachun vet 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 lo pulotangte nangli kopilo ajat ason tame kechun hedi lang me-upo, lapen kepleng tame mesenpo. Nangli non isi alam lo, nangli non ke kulat si kedo lo, laso kulat pen ajok nangli isi ale long-etlo pulotangte nangli kaprek kap melo, kaprek selam pon melo. Lasi neli klemno pu aphan le pu kali, inver monit klem jam nangne pu aphan le pudam kali, sitame isi ason success se tik chunche tik abang nangli klemvet nangji pusi neli pudam itum. Lasi itum klemvet lonang pirthe ladak isi non apor abang neli itum akhei atum aphan choningri kangtung abang lalo, methang akhei aphan, athe non ladak Diphu rongsopi along chethan damlo pulotangte bang akhei si plengsetlo. Plengsetlo. Non pen ningkan pho throk aphrang ke ili Karbi akhei atum ke hithi alongsi kopine kulat kedodun tongho puke theklongle. Non pen ningkan pho ba ningkan throksi nerkep laso aphrang ke theklongle. Non abang ke masapso kedodunlo. Lasi masapso dolo pulotangte nangli kopilo kedodun ke. Laso aphuthak chunche tik ke nangli dodun vernon. Plengple tik ke dodun vernon. Laso apot mo chunlo pulotangte kaprek ta kapdunnon. Lasi neli pudam ingtung. Lasi ilitum jongsi longri ta cherai nangji, longri ta cheraikom nangji pulotangte kechengsi kejor kelang pen isi kecheraikom ajakong do. Lake itum kadokave ta chinilo ba nanglitum nangkelang atum pen sitame chini ponpo. Lasi ilitum jongsi longle cheraikom nangji, itum akhei ta mo mo ta rengver nangji putangte business along ta isilo pusi neli pudam ingtung. Atheke business jongsi ilitum akhei si dopetlo, ilitum akhei si kadokave ason ta ilitum ador phrup longlo pulotangte itum bang akulat along kedam nangji asai ta ave. Bang akulat along le damdedet sitame methang akulat along do putangte daksi nampo. Dak masi itum arpo. Lasi ilitum akhei ta la chojor cholang pen chenglok, kaprek ason dei, ajat ahin non sitame itum keklemdun pen, kepachundundetji aphan, kepasuccessfulji aphan itum otthip nang, otthip lonang lalo. Ilitum jongsi otthiplo pulotangte mo chundet aphi ke kaprek asai tame itum klem ponthu lonang, sita chunche sek abang ke itum otthip nang. Lapen itum akhei tame angsong kosonsi karludun thekji ma, hala abang ke itum akaprek dei abarim akesar atum aphan, ilitum pen masapso chini muchot aphan sitame itum bidi suri en ponbom, itum kachini ajakong en ponbomlo putangte itum paphrangdun thekpo lalo. Lasi neli ning thelo, nanglitum aphan la kadokave alam kethan long ke ning arongpik, lapen pini kachethan long alam abang ke lalo. Ilitum ajat asai le klem sitame klemvet nangji, chunche tik abang ke itum klemvet nangji, chundet pen aphi ke kaprek asai tame klem tame bak klem melo, laso alam si neli pudam ingtung. Si kadokave aphan sitame neli choro parpiklo. Neli channel kelang atum aphan kardom.